nuh, bro, and a diss di whole a mi family. Why dem not, don't, di pickney dem, don't it? Tell dem seh yuh don't fuck when it come on to yuh pickney dem, yuh know. When it come on to mi bloodclaat pickney dem, mi nuh bloodclaat play. My point. Yeah, mi seh dem, mi nuh run joke when it come on to mi bloodclaat pickney. Man. Puny, puny bloodclaat TJ weh man beat up and box down like a bloodclaat bitch. No! Stinking bloodclaat TJ. Eh? And woman haffi bloodclaat fight fi him. Drunk a go diss mi bloodclaat daughter, Mika Boo. Who is bloodclaat dem? Eh? And dem a go sit down inna bloodclaat box and watch di drunk. Annie, hear mi a seh, hear mi a seh, Annie. Don't raise yuh pressure over no ball head. Exactly. Mi a go be honest. TJ shouldn't do that, 'cause Mika look pickney, what TJ big man. Don't raise yuh pressure over no ball head boy. Hear mi a seh. Don't raise yuh pressure over ball head boy. A clout dem a look. Annie, memba yuh run di app, yuh know, Annie. Memba yuh run di app. And dem a try get a clout off a yuh, Annie. And di more yuh cuss dem, and di more dem a get clout off a yuh. Hey girl, mi seh every bloodclaat body. Every one a dem deh pon mi, go pon social media and see how dem a do mi family. Mi see, Annie, yuh have, Annie, mi see Jaden live today too, and a talk bout Annie. Yuh give dem clout, Annie. Stop give dem clout now. Stop give dem clout now, Annie. It hurt mi because Jaden did it. Come up on mi live, Annie, and go after girl. Dem a hypocrite. Bumboclaat yuh. Yuh nuh have no friend pon dis, Annie. Know dat. Yuh, yuh pickney dem alone. Yuh nuh have no friend pon dis. Yuh need fi know dat. There's no friend on the app. Yo, tek up yuh food. Mi nuh want yuh bloodclaat food. There's no friend on the app, Annie. Yuh need fi know seh a yuh and yuh pickney dem alone. Yuh see mi a seh, bro? Yuh need fi seh yuh pickney dem alone. Stop. Listen mi. Mi mute dem. Listen mi, Tashika. I don't need you to come over my live and tell me anything. Yo, I was on Jaden's live today when he said him nuh want talk certain things about Annie and this and that, and then his justice when he pick up my live and move. Hear mi a seh. Brother, whole thing is because Jaden down there with Mika. Listen, Annie, Annie, listen to me. Yuh a big woman. Exactly, Master Real. Mi nuh know who she talk about. Control Mika Boo. Don't mek nobody try look a hype off her. Don't bawl bawl and mek nobody look a hype off yuh daughter dem, Annie. Yuh need fi just mek sure seh yuh keep yuh daughter dem inna line. So people on app can stop style dem and style yuh. Yuh understand mi a seh? Keep yuh daughter dem inna line. Don't mek dem style yuh daughter, bro. Because at di end of di day, mi nuh care what nobody want seh. At di end of di day, my pickney dem and my pickney dem. And mi wi go to di edge of di earth fi defend my pickney dem. No matter what my pickney dem do. Yuh understand mi a seh? Di only thing mi a seh is, di only thing mi a seh is, TJ is a big grown man. Big grown man. Him coulda be Mika father. Him nuh have no right fi A so dem stay, because guess what? Guess what? Him and Jaden turn back friend now, so guess what? Di whole a dem a look clout, because Jaden start go after everybody. One big mix up again, 'cause Jaden a try look a hype now, yuh know, guys. Memba, yuh know, Jaden a use Fabi fi get back himself. So, him a go try diss Mika Boo and everybody, blah, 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 and everybody just irritate and blah, blah. But at di end of di day, mi need Mika Boo fi hold her composure. Stop it pon dem stinking bleach out bwoy deh. Yuh see mi a seh? Jaden never fall off. Look at mi bloodclaat live. At di end of di day, leave di child alone. Leave di child alone. Anybody can like who dem want like. Unu leave di people dem pickney alone. Unu have pickney too. And if anybody trouble unu pickney dem, unu a defend di pickney dem no matter what. Who seh Jaden nuh fall off? Jaden fall off. That's why him go deal with Mika Boo fi after Annie. And true Annie run di app right round. No, listen now. Now him get Fabi today fi play live with. So him, guess what? Him get back a likkle hype today. Hear mi a seh. Listen to mi. Unu leave di woman and her pickney dem alone. At di end of di day, it's her child. She's gonna defend her child down to di ground weh she walk pon. So leave di pickney, leave di child alone. Leave di woman alone. Because mi have two son. At di end of di day, mi a go defend my son to di day weh mi walk, to di ground weh mi walk pon. Mi a get cold. Annie, defend yuh pickney dem, yeah, man. Listen, I don't know if Jada and Mika Boo was together, but end of di day, if Mika Boo like him, yeah, nuff time wi like man who nuh like wi back. But at end of di day, at end of di day, no need fi TJ or anybody coming out. And dem inna di comment section a seh Annie overreact. Anybody bring up unu pickney name, unu woulda, anybody, unu woulda, yo, tell something, tell something. Put unuself inna person crazy fi dem pickney, man. Yuh want clout pon yuh? Hey, go suck yuh woman, come off mi bloodclaat live, mi block yuh, man. Look pon it, look pon this, right? Come off a this, man. Come off a this, man. Mi nuh, hey, listen, mi nuh want all a dem a style mi family. All a dem a style mi pickney and dem a seh mi a go talk bout mi a overreact. So this thing a joke to unu. When everybody a run wid it, a come inna mi comment section now, and di whole comment section a diss mi bloodclaat family, a diss mi house, a diss mi pickney dem, a drag down Mika Boo to di bloodclaat ground. And unu a go tek this bloodclaat thing fi joke. Mi nuh know how fi do dat. How mi do dat? Shani haffi tell mi fi dem ting deh. Mi nuh know fi dem ting deh. Luxury, I'm not saying no, you know. Listen. Listen. You have a daughter, right? And somebody's coming at your daughter. Wouldn't you defend your daughter? You see mi a go defend your daughter, whether I'm right or wrong, you know. And when you go outside and make sure she wrong. So mi nah seh no, she nuh wrong. Defend your daughter, daughter that. Mi a build a platform from scratch. All I'm saying is, if you have a child, you will defend your child to the, you will defend your child to the T. At the end of the day, she a defend her pickney. Unu cyaan stop her from defend her pickney. Wait, wait, unu mute mi, wait. Mi a tell yuh, wait. Cause mi see some people over there disrespect unu when nuh have no class of type disrespect unu. Dem a fool, dem cyaan respect nobody. Dem a lef internet badness. That's all dem deh pon. Dem a internet badness. Mi nuh care weh dem waan seh. At end a di day, mi a defend my two son dem. Melia, go pon di three dot down pon yuh live. Go press di three dot. And which place is subscription? Yeah. Yuh press pon subscription and scroll up and go pon sub live. Mek di shit dem haffi pay fi chat. Mi gone. Good. Mi do it, Chan. Cham, do it. No, no, what mi see, what mi see is like mi a seh, weh dat for? Alright, Chan. Annie, don't cry, don't cry, Annie, don't cry. Eat and drink some bloodclaat. We got a party. She seh mi cyaan do it, Chan. Yuh cyaan do it, why? Mi do it, Chan. Mi do it. Yuh do it? Oh, listen, yeah. At the end of the day, all mi a seh is, everybody fight fi dem own a pickney. Yuh see mi a seh? So if mi have my two son dem, mi a fight fi my two son dem to di ground weh mi walk pon. Mi nuh care. Nobody nah come disrespect my two son dem. Nobody nah come hurt my two son dem. And Mika Boo must know weh she and Jaden have. Jaden must know weh dem tell Mika Boo. Why mi? Bumboclaat, God know. Bumboclaat. Bumboclaat. Father God. Yo, mi deh, yo, bredda, mi see video, it hurt mi a bumboclaat. It hurt mi a fuck when mi see video, bro. Stop crying, man. That a simple thing. Everything good. Every blood come, mi seh, youth. And even dat, yuh know, dem a come bloodclaat gwaan like seh mi daughter a nobody, youth. Yuh cyaan chat bout mi bumboclaat pickney dem way deh. When it come on to mi pickney, youth, yuh cyaan deal mi pickney dem bloodclaat way deh. A dat mi a bloodclaat tell yuh. Yuh see mi, no matter how yuh feel like yuh better than mi, youth, youth, nuh play wid mi. Nuh play wid mi pickney. A dat mi a tell yuh, only thing mi have pon dis land is mi bloodclaat pickney. Yuh see mi? And if yuh know seh yuh a go come fuck round mi pickney so, bredda, a problem, a dat mi a tell yuh, youth. Eh, mi a mother, mi protect yuh whole a dem, no matter weh unu seh, youth. Fuck yuh a go go pon live and yuh deh pon live a come disrespect mi youth dem type a way dem, my youth. And unu think a joking bloodclaat thing. Eh? Stinking bloodclaat dirty TJ, a yuh mi a bloodclaat talk. Yuh see all yuh bloodclaat kitty? Yuh see yuh bloodclaat kitty, yuh mix up like a bloodclaat dog shit weh have jackfruit seed inna it. Yuh come like a dog shit kitty weh have bloodclaat jackfruit seed inna it and some piece bloodclaat grain, dirty stinking gyal. Unu feel like unu better than mi bloodclaat family. Watch how Father God a go rise mi. Watch how di Creator, di Almighty, weh create mi and bloodclaat yuh dirty stinking big pussy gyal. Watch how Father God a go rise mi. Yuh hear mi tell yuh, mi nah stop bloodclaat try. Inna Jesus name, mi a tell yuh, di Creator weh create mi and bloodclaat yuh. When unu look down pon my bloodclaat family, and wi nah go bloodclaat stop, a dat mi a tell yuh. Oh, now come talk bout ting bloodclaat good. Everything bloodclaat good. Mi tell yuh seh di devil is a liar. Di devil, di devil, di devil, di devil, di devil is a liar. Yeah, he's a liar. Yuh cyaan get inna mi bloodclaat way. Yuh cyaan come in. In Jesus bloodclaat name. And mi name bloodclaat Annie. Memba mi bloodclaat tell yuh dat. Yuh see how tings go? Yuh see when somebody have true intention and unu fuck wid dem, how it go? Everything good. Unu tek it fi fun and bloodclaat game. Unu a style mi bloodclaat pickney. Like mi pickney a nuh no bloodclaat body. Memba seh unu a go get unu own bloodclaat pickney. Unu have unu own bloodclaat 12 o'clock a come. Dat mi a bloodclaat tell unu. Mi nuh know dat Dranker yuh reach in and a sub chat, yuh know. Dog shit weh yuh reach in yah so fah. Eh? Don't come over bloodclaat yah so. Mi nuh want unu over yah. Right? Because a turn dem turn di whole a unu over yah so pon bloodclaat mi. Yuh understand weh mi a seh? Look pon di bloodclaat chat. Di whole a unu just jump in yah so fi come slaughter mi whole bloodclaat family. Who pon bloodclaat social media tell unu seh, bredda, a fuck unu a bloodclaat do? Who fi stand up and seh, bredda, don't do dat to di woman family? Eh? Us every second, but Hannah, it come like Hannah pick unu up from bloodclaat beginning. All when mi a laugh wid unu, Hannah smile wid unu. Hannah bloodclaat pick unu up. Not even baby she nuh want nobody wid. Yuh see mi? Because Hannah know unu bloodclaat stay. She a talk to mi, Hannah bloodclaat chat to mi. Hannah talk to mi. Hannah bloodclaat tell mi, and mi nuh bloodclaat listen. Yuh see mi? And mi think Hannah miserable to bloodclaat. God have mercy. See, I know it come back round to bloodclaat. A same ting weh Hannah bloodclaat seh, a it bloodclaat happen. Memba mi bloodclaat tell yuh. Nuh worry. Mi nah go tek unu on. Mi God a go deal wid dis. Yuh hear mi tell yuh? Mi God a go bloodclaat deal wid dis. Wingy. Mika Boo, of all person. Mika Boo a one honest bloodclaat gyal. Mika Boo a one honest bloodclaat gyal. None a unu nuh know bloodclaat Mika Boo. None a unu nuh know bloodclaat Mika Boo. Mika Boo a hardworking bloodclaat gyal. None a unu nuh better than bumboclaat Mika Boo fi come and a diss her dem type a way deh. Mi didn't even know seh unu a go come up pon social media come diss mi bloodclaat pickney dem way deh, pussyhole. Eh? Don't worry unu bloodclaat self. Here, watch my tears. Mi tears fall fi a reason. Memba mi bloodclaat tell unu. A so unu decide fi do bloodclaat people and unu think a joke. Eh? A so unu decide. Eh? Talk to God Almighty truth now. When dem did a beat out TJ bloodclaat and look like him nah no porridge inna him body and look like him never drink a bloodclaat energy juice yet. Weh yuh did deh, dirty stinking bloodclaat TJ? Dirty bloodclaat TJ weh wishy-washy like a bloodclaat dog. All a di car and di big house weh yuh inna. Yuh nah drink no good bloodclaat porridge inna yuh body, drunk crow. Eh? Dirty bloodclaat TJ when di man gi yuh a bitch slap and yuh kin over pon di bloodclaat head and kin over inna di grass and yuh woman haffi come fight fi yuh, dog shit. Yuh shoulda shame nuh bloodclaat. Stinking dirty bloodclaat TJ. Yuh look like a bloodclaat peanut shell, drunk crow. A yuh mi a bloodclaat talk to. Yuh a go gwaan like seh yuh better than bloodclaat mi pickney. Eh? Hey bwoy, mi nuh want yuh ramp wid mi bloodclaat pickney, nuh dirty bwoy. All when mi have di boy dem inna di bloodclaat house, dat mi proud a mi bloodclaat self, because yuh haffi come from somewhere. Yuh haffi come from bloodclaat somewhere, drunk crow. From nothing to bloodclaat something. Memba mi bloodclaat tell unu dat, yuh hear? Wah gwaan, Jabas? Yeah, diss mi bloodclaat pickney. Eh? Mi did deh and mi see video dem. And mi see how unu drag mi bloodclaat pickney like mi pickney a nothing to bloodclaat. Eh? A nuh waan mi laugh bout it a come talk bout mi a tek things serious. Eh? Everything good, man. Everything bloodclaat good. Hey, mi nuh like dem likkle Indian people, yuh know. Cause matter yuh tell dem seh yuh nah tek di bloodclaat request, dem nah hear. Bro, mi seh mi look pon line and see video dem, mi cyaan stomach it. I swear to God, mi cyaan bloodclaat stomach it, a pussy hole. And mi seh, when mi son a seh to mi, a seh, "Mommy, a style dem a style yuh. Di whole a dem a style yuh pon bloodclaat line." Mi still a hold it and a seh, "Taje, no. Dem nah do dat, dem nah do dat, dem nah do dat." Yuh understand weh mi a seh? Bro, memba mi tell yuh, yuh know, youth, mi just a hold it, yuh know. Mi seh, "Mi God a mi God, mi God is a true bloodclaat God, mi God is a merciful God, mi God is a strong God. Mi creator weh create mi and bloodclaat yuh. When mi have a good intention, but bloodclaat somebody a unu do." Hey, Father God. Father bloodclaat God. Eh? A depress nuh waan depress mi bloodclaat pickney. A depress nuh waan depress mi bloodclaat pickney. Eh? Mika Boo innocent nuh bloodclaat. Mika don't even you lose her innocent yet. Mika Boo a one innocent bloodclaat gyal. Yuh see mi? A unu pussy hole a drag mi pickney like a dog. Eh? Unu a go talk bout mi house. Unu a go talk bout mi nah no door. Unu a go talk all different type a bloodclaat things bout mi, mi nuh business. But yuh see when it come on to mi bloodclaat pickney, mi nuh run no bloodclaat joke when it come on to mi pussyclaat pickney dem. Yuh hear mi tell yuh? A deh so mi draw di bloodclaat line wid unu. A dat mi a bloodclaat tell yuh. Mi a go send yuh pon underneath yuh mumma big stinking bloodclaat pussy drunk crow. A dat mi a go bloodclaat do. Mi a go wipe yuh bloodclaat off a di wall when it come to mi bloodclaat pickney. Mi nuh waan yuh fuck round mi bloodclaat pickney, dog shit. Yuh think nuh bloodclaat. Yuh cyaan fuck round mi bloodclaat pickney. Mi nah come yah so fi nothing more than tell yuh di bloodclaat truth. Unu a bloodclaat wicked. Memba mi tell yuh. And demon. A dat mi a bloodclaat tell yuh. Unu gwaan like unu better than bloodclaat mi. Mi seh unu a go watch da house yah rise. Unu a go watch da house yah rise in Jesus' name. If a di last bloodclaat strength mi have inna mi body, if a di last bloodclaat blood inna mi body, unu a go watch it rise. And da house yah a go be fi mi pickney dem. Da house yah weh unu look pon and seh mi a nuh nobody. Unu a go look pon it and mi seh dis a fi mi pickney. Memba mi tell yuh dat. Oh, I'm done.